On olemas isiklik kogemus, kui oli vaja kahekordistada lõpetajate arvu, siis sai võetud selle konkreetse tudengiga üks-ühele istutud, kolme inimesega räägitud, kaardistatud tema probleemid, ütles väga selgelt, et töö on koorem, keegi ei väärtusta seda, kui ma selle diplomi nüüd kätte saan, sest mul on palk täiesti korralik juba, palgas ei muuta mitte midagi mul. Aga pärast seda, kui me teda veensime, et selles on ikkagi mingisugune väärtus ja võimalik ka edasi liikuda võib-olla oma haridustasemel, magistrikraadi poole, järgmise taseme poole, siis sai kokkuleppe tehtud, kus me võtsime selle konkreetse tudengi, tal on juhendaja olemas, juhendajaga istusime maas, võtsime tema tööandja telefoninumbri, võtsime tema ema telefoninumbri, võtsime tema elukaaslase telefoninumbri. Ja kui ta vahe seminarile ei ilmunud, siis me hakkasime need järjest läbi helistama. Tulemusena sellest kohordist eduka lõpetamiseni ja lõputööde esitamiseni jõudsid 100%. Sotsiaalne surve, arusaamine, mida ma peaksin tegema, ja tööandjad kõik ütlesid, et me anname talle ekstra vabaheid päeva. Me anname talle kõik, meil on mitte ühtegi tööandjad, kes oleks öelnud selle kohta, et ah, mis kuule, las normaalne inimene töötab meil edasi ja ega siis mis selle diplomi ikka teha. Ja hiljem diplomid pandi kõigil aukohale välja. Aga ma annan endale aru, et ülikool, kus on kümneid, tuhandeid, anonüümseid ja märkamatud tudengeid, kelle nime me ei tea ja kes kõnnivad siin, aga võib-olla ei olegi selle maja tudengid, lihtsalt jalutavad siit majast läbi, on keeruline. Ehk siis personaalsus on see, mis viib edasi. Et noorte inimeste väärtushinnangud on muutunud. Nad tahavadki, nad vajavadki seda, et nad tegelikult samal ajal, neil on ka pere, nagu sa ütlesid, ka tema siis elukaaslasega võtsid ühendust. Neil on töö, ehk et me, kui me tahame, et meil inimesed saaksid kvalifitseeritud ja õpetatud, ka need, kes me tulevad hiljem õppima uuesti tagasi, kui nad ükskord on pooleli jätnud, me peame olema paindlikud, me peame muutuma sellisteks, kas just täpselt sellisteks, nagu sa kirjeldasid, et me loome selle võrgustiku ümber, et ta ei saagi välja kukkuda, et igalt poolt teda nügitakse sinna lõpupoole. Et see on tegelikult see uus reaalsus, sest et nooremal generatsioonil on oluliselt tähtsamaks muutunud nii era kui ka siis tööelu kõige õppimise kõrval, nagu sa ütlesid, et see tasakaal, see oli ka siit.